Muito, muito bom dia, muito boa tarde e muito boa noite. Es mensajen ki N sa ta traze é pa poi lánpida na menti di tudu kabuverdianus. Nhos konpartilha es live ki diáspora sta más preokupadu ki prubléma di Kabu Verdi ku violénsias, ku tudu kes kriminalidadi ki sa ta kontise, ku mésmu ku mizéria di Kabu Verdi, más di ki própi govérnu di Kabu Verdi, más di ki própi sistéma di Kabu Verdi, más di ki própi povu di Kabu Verdi. Nhos konpartilha es live li u másimu pusível, purkê é gravi es situason. Porquê ki diáspora, pamodi ki live sa ta fazedu di problema di Cabo Verde só na stranjeru, só na diáspora? Pamodi ki é só nos di diáspora ki sa ta luta pa mensajens pasa pa pa nu odja si nu ta luta ku problema di Cabo Verde, mas nu ka sa vive dentu di Cabo Verde. Gente, nhos compartilha live pamodi se so ta compartilha es live li é preocupante es situason. É na saúde, é na segurança, é na é na pobreza, é na transporte, é na é na tudo situason diáspora que não nos está mais atento na problema de Cabo Verde di ki nos nu sta atenta na problema di nos na stranjeru. É inposível, nhos obi li, é inposível nu vive na es situason. É inposível nu vive ku es mentalidadi di nos li na stranjeru ta preokupa ku Kabu Verdi más ki propriamenti ku governantis i ku algen ki sa ta vive na Kabu Verdi. Gentis, N ten razon ô N ka ten razon? Nhos konpartilha live, nhos konpartilha pamodi é un live kurtu, é un live muitu, muitu kurtu mesmu sobri, é sô un xamada di atenson ki é pa nu pode ntende ki isu Kabu Verdi ka ta rizolve prubléma ku diáspora. Nos ki sta fora di Kabu Verdi nu ka ta konsigi muda Kabu Verdi. Nhos obi muitu inpurtanti li, muitu inpurtanti. Nhos sa ta obi? Muitísimu inpurtanti. Nu ka ta muda Kabu Verdi di Kabu di stranjeru pa Kabu Verdi. Si fonti tene prubléma ku intoksikason, ku, ku, ku lixu, ku pueras, ku u ki for ki sa ta infeta agua, é na fonti ki ta konpodu agua, é ka na tornera. Anos é tornera nes mumentu li di Kabu Verdi. Gentis, nhos fla-m si N sta sertu o N sta eradu pamodi kel-li é un koiza inadmisível. Ami N sta so ta konpartilha kada un di nhos ki sa ta odja live. António Cardoso konpartilha, Maria, Maria de Mendes konpartilha, purki nu sta ta ben fala un koiza inpurtanti. Nha jenti, sonbra koku ta sonbra lonji. Agora nos na stranjeru ki sa ta priokupa ku prublema di Kabu Verdi, si vi diáspora tene un responsabilidadi ki é gravi. Tilivizon di Kabu Verdi, ki prugrama ki tilivizon di Kabu Verdi sa ta da? Ker dizer, ka sa ta ligadu. Dja nhos konpartilha, nhos konpartilha live pamodi é un live ka ka longu, é un live ben kurtu pamodi N ten koizas di faze. N sta li tristi ku es situason ki sa ta kontise di nos imigranti. Prizidenti di Repúblika ka ta papia di prublémas di Kabu Verdi, el sa so ta pasia pa li, ta pasia pa la, ba vizita kel-li, ba vizita bedju, ba vizita kriansa na skóla, ba kel-li, kel otu, kel-li, kel-la, faze imajen, pinta imajen, sai pa stranjeru, ba vizita kuma. Ba, ker dizer, Ano nu tene prublema dentru di Kabu Verdi. Agora nos, nos governanti ka sa ta toma atenson na prublema. Nem ministru di justisa, nem ministru di saúdi, nem ministru, ministru di pobreza, nem ministru di das komunidadis, nem un ministru di nada ka ten, ka ten nun prugrama pa luta kontra kriminalidadi, prinsipalmenti na praia. Nu ta odja Kanbra Munisipal ku géra ku, ku guvernu, guvernu ku géra ku, ku, ku Kanbra Munisipal di Praia. Ker dizer, gentis, gentis, nhos obi un koiza muitu inpurtanti li. Anos nu ka ta muda Kabu Verdi. Di manera ki nu sa ta bai, nu ka ta muda Kabu Verdi. Pamodi kes algen, mo ki ker dizer, governantis di Kabu Verdi i povu di Kabu Verdi ka sa ta odja prublema. Será ki nos na stranjeru nu ta odja es na Kabu Verdi es ka sa ta odja? Es ki sa ta vive dentu di kel fonti ki sta tudu xeiu di venenu, di, di poison. Ah, água sa ta mata algen, kel fonti sa ta da mau frutu, kel arvi sa ta da mau frutu. Es es ka sa ta odja, es ka sa ta odja prublémas di jóven ta mata konpanheru, es ka sa odja prubléma di jóven ta da ku maxin, ta da tiru, tiru tudu dia, droga, álkua, Prostituison, ningen na Kabu Verdi ka sa ta oia es problema li nton. Nton Kabu Verdi sta suguru. Pa u ki N ta ntende, gentis, pa u ki N ta ntende, pa u ki N sa ntende, sta un, sta un, nu tene un paradoksu li, un koiza tranvistral. I, i kuze ki sa kontise é u ki nu ka sa ntende. No nu ka sa ntende nada. Abo ki dia ki na un kaza N ta tera na lingua di povu, ok? Pa nhos pode ntende. N sa ta konpartilha manenti. Ti algen na live, nhos obi di gentis. Nhos konpartilha pamo pilimentus guvernantis ta toma atenson. Es es sa ta durmi na un pizadelu. Es es sta na un paraízu ki ka izisti. Es es sta na un Kabu Verdi ki ka izisti. Algen na Kabu Verdi, tudu bu ta papia guvernanti ta fla país sa sa dretu. País sta estável, país tene suguransa, país tene más saúdi, país tene más ikonomia, país tene kel-li, país tene kel otu, país tene más kel otu i spera, i país tene más kel otu, país sta sta ku ki i ker dizer nu tene anos sô nos ki sa ta odja nton pamodi Kabu Verdi ka tene kondisons? Anos sô nos ki sta anos sô nos ki sta na stranjeru ki sa ta odja kela, algen dentu di Kabu Verdi ka sa ta odja? Nhos responden, gentis. Ha? Ou será ki algen di Kabu Verdi dja perde ti amor pa Kabu Verdi? Ah, só si pode ser. Pamodi governantis di Kabu Verdi é papá di un kaza. Agora ki un kaza sa falta água, algen sta duenti, kumida ka ten, sa ta, porta sa ta rabentadu, ladron sa ta entra. É fidju pikinoti, bebé ki ta ba kuida di kaza ô pai ki ta fla si, Nau, nu poi porton di feru, nu poi janéla na feru, i, nau, nu poi, nu poi, nu poi gradi na porta, nu poi gradi na janéla, nu poi gradi na kintal, nu, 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 nu djobe kanalizason di agua, mininu sta duenti, nu leba-l ospital, isu, tal, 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 tal. Abo ki ta kuida di kaza é pai. I guvernu di Kabu Verdi é pai. Guvernantis di Kabu Verdi é pai. Tribunal di Kabu Verdi é pai, el ki ta julga. Tribunal di Konta, tribunal di tudu é pai, es ki sa ta responsabiliza. I Kanbra Munisipal é pai, veriadoris é pai, i diputadus é pai. Nton no nu tene tudu kel prubléma li, ningen ka ta papia. Nu tene médiku ku un ospital sen kondisons, ningen ka ta papia kuma ospital ka tene kondisons. Klínika di médiku más ben apedrejadu di ki ospital públiku. É un koiza, é un loukura. Modi ki un ospital, i Ministériu di Saúdi ten un orsamentu di ka se kantu milhon, ah, ten un orsamentu, agora ospital é tudu mal apedrejadu, ka ten anbulánsia, ah, Ka ten anbulánsia, mi N ka fla nhos nen mákinas. Nton, será ki nos na diáspora nu sta ku más amor pa Kabu Verdi di ki algen dentu di Kabu Verdi ka tene amor pa Kabu Verdi? Kabu Verdi úniku koiza ki sa kanbra sa ta priokupa kel, ki guvernanti sa ta priokupa kel, ah, úniku koiza é festival. É festival un bes bai, já ta ben noite branka, já ta ben festival di jazz, já ta ben festival di kel-li, ta ben di kel otu, ta ben di kel otu, I love Cabo Verde, I love Praia, I love Santiago, I love Maio, I love Sal, I love Boa Vista, I love São Vicente, Carnaval e kel-li. Enton, aes es ta preokupa ku festa, anos nu ta trabadja mo kabalu. Dentu di txuba, dentu di jelu, na país ki é ka di nos, nu ta li tudu é pa paga. Li na stranjeru tudu é pa paga. Na stranjeru bu ten ki, si bu ka ta trabadja, mo ku ta vive? Nhos risponde-m. Abo na stranjeru si bu ka ta trabadja, mo ku ta vive? Mo ku ta paga renda? Ah, abo, abo na stranjeru bu ten ki paga tudu kuza. Li, li ti un bolsa di areia, si bu meste, bu ten ki kunpra un bolsinha di areia. Li tudu kuza ta pagadu, li ten trabadju, li nu ta, nu ta paga suguru di vida, ami N ta paga suguru di vida, suguru di saúdi, suguru di karu i peimentu di karu, renda, N ten ki paga agua, paga lus, paga internet, paga tudu kuza bu ten ki paga. Inda dentru di kel ki é nos imigranti nu ten ki paga, inda nu ten ki paga dívidas na Kabu Verdi. Nu ten ki manda dinheru pa Kabu Verdi, 82 mil kontu pa dia. Ki é kuazi 1 milhon di dóla pa dia ki imigranti ta manda só en reseita ki ta bai via tranzitadu na banku i tanbe na West Union, na MoneyGram, na tudu kes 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 prugrama la ku ta manda dinheru. Ha? Inda nos inda go si vi diáspora ki sa ta faze si vi diáspora, Jailson, Puto di Zinha i mas otus algen ki sa ta Yuka, ken ki sa ta faze live papu retu, keli kela i, i nos ki sta na stranjeru inda go ki sa luta go pa, pa, pa Diego nos ki sa ta papia di ses dor, é, é es ki sa ta sufri. Abo ki dia ki ki abo bu ta kebra pé, mi go ki ta ba txora bu dor. Koisa ka sta dretu. Governantis di Kabu Verdi i imigrantis sa ta pinta un papel, nu sa pinta un papel di palhasaria. É un palhasaria, pamodi kuantu más nu faze live, nhos repara, kuantu más nu faze live pa nu da ideia, pa nu da kontributu mental, emosional, spiritual, profisionais, ku spiriénsia, nu tene várius algen intelektuais ta ben pa live, ta ben papia en termus di intelektualidadi, N ka sta fala en termus di spiritualidadi. En termus di intelektualidadi, di konhisimentu, es ten profison na ária, pulísia, advogadu, i juiz, i ka, i algen ki forma komu jurista, isu tal, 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 tal. Ma anos ki sta na live, nu sta ta papia di, di stranjeru, un algen na Kabu Verdi, nhos oi, é, é, é gravisíssimu. Un algen na Kabu Verdi, gente, nhos ka tene dimenson di spiritualidadi. Un algen na Kabu Verdi ten ki entra na plataforma di CV Diáspora na stranjeru pa faze live di problema na Kabu Verdi. É moda, é moda bu sa ta kunpra, pur izenplu, un pexi. Bu sa kunpra un txitxaru na praia. Bu ta ben, bu ta ben Merka, pa, bu, bu ta ben Merka, kaba pa torna ba Kabu Verdi pa, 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 pa bu leba pe, pa bu leba txitxaru ki ben di Kabu Verdi, ki ben pa Merka, pa bu leba di Merka pa Kabu Verdi. É o mesma koisa. Modi ki ka ten plataforma, ka ten nada dentu di Kabu Verdi ki ta kuida sobri es problema, ki é un problema ki nu sa ta sufri, ki é kriminalidadi, pobreza, miséria, dizórden, injustisa, abuzus, a pobreza. Modi un sosiedadi disfunsional, modi ki nos na stranjeru, si bi diáspora ta konvida konvidadus na Kabu Verdi, kes konvidadu na Kabu Verdi, nu ten José Reis, nu ten Germano Almeidas, nu ten tudu kes ki sa ta ben muitu bon, purki aes na Kabu Verdi ka ten plataforma, nen tilivizon, nen jornal, ka ten ninhun dibatis ki ta fazedu pa rizolve prublema di Kabu Verdi di nos guvernanti, pamodi ti kriminalidadi é guvernu ki sa ta kontrola pa fika sima sta. I, i juiz, abo juiz ta manda algen kadia, kadia ka soluson, juizes. Kadia ka soluson. Lei ka sa funsiona, juiz. É com muita tristeza, é com muita tristeza ki N sa ta odja es situason, é com muita tristeza ki N sa ta odja es situason ki, ki nos na stranjeru, ki é nos ki é ministru, ki é nos ki é advogadu, ki é nos ki é juiz, ki é nos ki é ekonomista, problema di TSB ningen ka ta papia, nun funsionáriu di TSB ka papia di problema di transporti di ses trabadju. Ten tudu kel ekipa di TSB funsionáriu interu bai pa dizenpregu. Tudu fika boka kaladu. Alex koredu kel di TSB na tenpu kantu TSB ta staba N tinha pa N ka staba priparadu pa N trabadja na TSB. Nton mi ki sai go mi ki tradu di TSB ki ben Merka go ben luta go pa TSB pa povu pa pasajeru pa keli e ka ta fazi sentidu. Sábadu tripulanti ta resebe sen trabadju. Ulis suspende es trabadju, suspende es vensimentu. Tudu tripulanti briga ku guvernu pamodi ses saláriu ka pode mexedu nel. Ora ki ta toka-s na bolsu, es ta briga. Ma ora ki é prubléma di Kabu Verdi, di imigranti, di povu, pur isu ki N ta fla nhos, dja nu sta tudu, nu sta tudu fóra kaminhu. Nu sta tudu fóra kaminhu. Algen na Kabu Verdi duenti, na ospital, ta móre, ka ta ivakuadu, ta txomadu algen na stranjeru, Jailson, Zé Luís, isu, mas isu, mas kel otu, ah, isu, mas kel otu, ta, ta ivakua algen. Agó, modi ki un emigranti ben stranjeru, agó se trabadju ka ivakua algen di, nhos imajina, ivakua algen di, di Kabu Verdi pa Senegal. Algen na Kabu Verdi Instituison na Kabu Verdi di luta kontra pobreza, NPS, ospital i Ministériu di Saúdi, médikus i diputadus, tudu kes ta izisti. Nton, aes es ka ta ivakua ningen. E, nha jenti, diáspora ka sta, abo diáspora dja ka sta, diáspora dja, valor ki diáspora tene pa Kabu Verdi, diáspora ki sa faze tudu kuza. Nhos sa ta obi? Nton nos, nos imigranti nu sa ta perde ténpu dimás. I, i, i kel-li é ta disgasta-nu, en vez di atenson ki nu sta da-nu nos fidju. Ami, na, na nha kazu, ami, ami é un artizon, ami é un artista, ami N ten business, ki N ta sai N ta vende, N ta, N ta vende online, N ta vende, N ta vende na Facebook, N ta vende na etc, N ta vende, N ta viaja, N ta faze spozison, N ta, ami gosi N ka ta pode faze nada pamodi prubléma di Kabu Verdi. I nen nha fidju, asves N ta papia ku nhos más di ki nha fidju, más di ki nha filha. Nhos ta toma-m, nhos ta roba-m tudu ténpu. Ó, mi ki ta roba nha kabésa tudu ténpu pa N da nhos nha ténpu. Nu ten governantis di Kabu Verdi ki é responsável di kel-la. I ami N ka sta ganha dinheru. I ami N ka sta ganha nada. Si vi diáspora sa, ami, ami N ka sta ganha nada ku si vi diáspora. N sta perde ku si vi diáspora. É ka viu, é ka algen nha fan, ou algen ki gosta di Alex ta papia, di Alex é un grandi revolucionário. Não! Ami nka só é ganho di mi pa nada. Nsa to é só prejuízo. Ami em vez di sibi di aspas sa dan dinheiro, sibi di aspas sa toman dinheiro. Pamodi ami N ka sa ta trabadja nha arti, ami na nha trabadju N ta trabadja poku tenpu, ami N ka tene tenpu di foka, ami N ka sa ta pagadu nhas tenpus ki sirbi di aspa N ta faze live, N ka sa pagadu nha internet ki N ta uza nes mumentu li, nha internet di meu ki N sa uza duranti tudu kel anu di sirbi di aspa mi ki sa ta uza nha internet, mi ki sa uza nha karu, N tevi dizastru ku nha karu, mi ki ta paga ka tudu kel koza, sirbi di aspa ka ta paga-m nada, anho nhos ka sa paga-m nada. Inda mi inda ki sta speradu ma podu la tribunal. Nhos ta atxa ki kela é kuretu? Nhos ta atxa ki kela go é kuretu? Inda mi ki tilifoni ta txoma di madrugada, di noiti, tudu ora pa Alex N kre va traze-m kel sinhor li pa live, traze-m keli, faze keli, Alex faze kel otu, Alex faze kel otu. Agora go não di dinheru pa Alex. Koitadu la Kabu Verdi tudu diskansadu. Na paródia, na festa, na tiru, na droga, na txera kokaína, da pedra, bebe, putaria, tudu, tudu algen na sabura. I imigranti ki sta li, anhos ta para so pa nhos oia live. Anhos ta xinta na nhos tilifoni, nhos ta oia live. Entertainment. Ki tene prublema é mi. Tudu dia N sta li xintadu ku nhos. Nhos ta atxa ki kel-la é kuretu? Nhos responde-m. Povu di Kabu Verdi, nhos ta atxa ki kel-la é kuretu? Nhos ta atxa ki kel-li é kuretu? Nhos responde-m. Nhos ta atxa si kel-la é kuretu? Nhos ta atxa si kel-la é kuretu? I Alvarenga ta konvida kes algen pa ben faze live ku el. Algen ta ben faze live na si, na, na si vidiaspa pamodi na Kabu Verdi pulítikus ta manipula tudu sistema di kumunikason susial. Un Germano Almeida dibia tinha se própi prugrama. Kes otus, Manuel, Manuel Alves dibia tinha se própi prugrama. Kes otus, gentis, algen na Kabu Verdi, pulítikus, ti Francisco, prizidenti di Kanbra, ka ta kunfia na kumunikason susial pamodi, pamodi kumunikason susial, pamodi kumunika. Dja nhos obi? Nton, kuzê ki ta kontise? Nau, uh, dexa-m na live, N sa ta papia gósi di óra inda ka da. Kuzê ki sta kontise? Nu tene un prubléma. Nu tene un prubléma gravi. Nos prubléma gravi é nos. Nu sta ta foka na Kabu Verdi más di ki governantis di Kabu Verdi. Governantis di Kabu Verdi ka sta nporta ku Kabu Verdi. Aes es sa viaja, es tene kaza pagu, tilifoni pagu, karu pagu, konbustível pagu, kondutor pagu, ses fidju skola pagu na privadu, universidadi pagu, tudu otel pagu, tudu kuza pagu, kumida pagu, bibida pagu, tudu kuza pagu. Ago dodu é nos ki ta sta na Facebook ta ben luta pa Kabu Verdi. Acho ki N ten ki muda di sistema di live. Ka sin, djentis? Djentis, N sa ta ben faze un live di di dos dia N ta faze anúnsiu. N sa ben faze un live ki N sa traze tudu joias di meu ki N tene, kes ki N tene. N ta ben dixi-l tudu na 50 pur sentu. Kada un di nhos, nhos ta inkumenda. Pamodi ami N ten ki ganha dinheru. Pelu menus é ku nha, ku nha trabadju, ku di meu. Pamodi si vidias pa mi, N ka sa ganha nada ku si vidias, é so prejuizu. N sa ta fla nhos, N ta ben faze un live, N ta traze kuantidadi di joia, N ta bende-l tudu pa 50 pur sentu. Kel ki é di 15 dóla ta ben pa 7 dóla, kel ki é di 40 ta ben pa 20, kel ki é di 50 ta ben pa 25. N ta ben faze un pa N odja si nhos ta djuda-m tanbe. Pamodi si nhos ka sa ta djuda-m en termus di live, si di diáspora ka sa paga-m. Nada. Dinheru ki N risibi diáspora ka ten tadju. É más di ka se kantu, ami N ka se nen kantu. Má kel-li é otu prubléma. Kel-li é otu prubléma ki ta ben rezolvedu. Kuzê ki N sa ta odja? N sa ta odja ki ami é un doidu, ami é un skravu. N sa ta tratadu di skravu pamodi mi ki sa karega krus na kósta, mi ki sta na tribunal, mi ki tene prubléma. Tudu algen ta kanba na avion ta ba Kabu Verdi. Tudu algen ta sta vontadi dentu di Kabu Verdi. Úniku ki ka ta Kabu Verdi, mos ta manda mensaji, ta fala, so txiga aeroportu, nu ka sô na aeroportu, nu prende-u. Inda mi ki ka ta ganha, mi ka ten nada. Ma mi Kabu Verdi ka ten nada di dan. Kel-la N ten serteza. Kabu Verdi ka ten nada di dan. Nada. Kabu Verdi ka ten nada di dan. Nada. Nton, bu pode fla, mas ta fika kel mé. Live ta fika kel mé. Nton, gosi N ta fika ta fai live di nha dinheru, di nha kuza. N ten ki kumesa lukra pamodi N ka pode faze live pa N ka ganha. N ka pode. Kes é live di monti dinheru. É ka live di brinkadera. É live di monti dinheru, gentis. Kel é ka live di brinkadera. Nha live é ka live di Fil G. É ka live di, di, di José. É ka live ki se bata sa ta manda boka. É ka live di kes rapaz la, nau. Kes live ki N sa faze é ka live ki nhos ka tenta faze kes live. Kel é live, é live ku kuza mutu deskarragadu. Nton, kuzê ki N ta fla nhos? N ta dizeja nhos muitu bon dia, muitu bo tardi. N ka kre ben xatia, N ka kre ben irita pamodi pa karga ki N tene dja sta bon. Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi. Nhos konpartilha, purke imigranti é un besta. Nos é besta, nos é buru, nos é kabalu, nos é boi pa puxa karosa. Nu ta puxa Kabu Verdi pa frenti, guvernantis ta toma ta puxa karosa pa tras. Nu sta no dos luta puzison kontráriu. Nos ki kre konpu Kabu Verdi, anos é ministru, Alex é ministru, abo é ministru, abo é prizidenti, abo é juiz, ami é kuzê? En vez di N sta foka na nha fidju, na nha filha, na nha família, na nha pikena, ki nu pa nu kaza, pa nu ten kaza, pa nu viaja, pa nu ten koisa sabi, pa nu bai Europa, ba, ba tudu país di mundu, menus Kabu Verdi. Kabu Verdi ka meste bai. Kabu Verdi é ka kau di bai. Kabu Verdi, ami, Kabu Verdi é ka kau di bai. Pamodi es pode poi ti algen ba mata-m. Pamodi é, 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 kel-la é so pa nhos odja un país ki nu tene. Amadeu sta na kadia, ka? Amadeu sta na kadia na Kabu Verdi. Alex sta iziladu fora di Kabu Verdi. Úniku kabuverdianu ki sta speradu na Es ta speraba ma Deus dura poi Amadeu na kadia Ma mi so N txiga Kabu Verdi pa u ki es fala Primeru es ka ta pô-m na kadia nau Es ten ki faze-m intimidason primeru Bo ka txiga bu pai pa el poi na kadia nau Bu ten ki ba intimidason pa ba faze tudu kuza Interrogason es pode fiksa-m la Dispôs ba pa tribunal pa ba faze tudu kes ajustamentu ki es es ta pensa pamodi di ses mai ku ses pai Ka sin? Pamodi algen ka ten valor algen ka ten kabésa É sin ki es ta pensa Es sta tudu planiadu Kontra Alex, tudu PICV, MPD, sta algen ki tene ka sa ta deta, sa ta pensa ki dia ki es ta panha Alex pa es poi na kadia, sima es faze kel mos na São Vicente, ki ka roba banku, ki es fla kuma e roba banku, e di Gaba mo ke txoma, nhos ta lenbra? Nton, djentis, N ta para pa li i Kabu Verdi Se sa pensa na poi Alex na kadia, xa-m fla nhos un kuza li, dja nhos fronta Kabu Verdi. Si fokus di guvernantis é poi Alex na kadia, di silensia Alex, kel-li é pa tudu kes guvernantis, prizidenti, ministru, tribunais, pamodi é un kolorinhu. Si nhos sa pensa poi Alex na kadia, Kabu Verdi dja fronta. Pamodi si foku é kela, puder di Deus é forti. Ami é ka Amadeu nau. Mi N ka Amadeu nau. Si nhos ta juiz, nhos ta pensa poi Alex na kadia, Kabu Verdi dja fronta. Afronta ta txiga na Kabu Verdi más di ki kel ki sta pamodi Deus. Deus tene-m li pa N papia pa nha povu. É un mensajen mo Moizés, mo Abron, moda Ilias, moda Davi, moda tudu kes algen ki luta pa povu di Deus. É sin ki Deus tene-m na povu di Kabu Verdi. N ka sta pagadu, nau. Ami é un mensajeru. I ti farizeus kre pô-m krusifika-m tanbê. Es krusifika Jizus, es kre krusifika-m. Má puder di Deus é grandi. Óras ki bu poi Deus na frenti di bu kaminhu, nos vida ta midjora. Pamodi kel ki sta la, nhos pripara. Kuza sta ta ben dodu pa Kabu Verdi. N ta para di faze live di pulítiku, N ta skese prublémas di koizas di Kabu Verdi. É difísil, é un luta difísil, purkauza é un mison, Deus ki ta fla-m kuzê ki N ta faze. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi, nhos konpartilha es live o másimu pusível. Thank you, thank you. Kabuverdianus na Kabu Verdi ka sa preokupa ku Kabu Verdi, guvernantis ka sa preokupa ku Kabu Verdi. Ki sa preokupa ku Kabu Verdi é Alex. I na live di Alvarenka, Alvarenka ta intrivista algen. Ami no, mi N ta opina. Alvarenka ta ba Kabu Verdi, Jailson ta ba Kabu Verdi, Putu Lizinha ta ba Kabu Verdi, tudu algen des ta ba Kabu Verdi. Úniku algen ki es tene pa es kasa é Alex. Kel é só pa N da nhos konhisimentu. Dja N tene tudu informason. Kel é ki é ses dizeju. Ok? N ta dizeja nhos kuza muitu bon. Thank you, thank you. Deus ku nos. Thank you, thank you.